فإن هذا يتطرق إليه إثم أو ضرر، وإنما مثال ما لا يعني ما روي أن لقمان الحكيم دخل على داود عليه السلام وهو يسرد درعا، ولم يكن رآها قبل ذلك اليوم، فجعل يتعجب ما رأى، فأراد أن يسأله عن ذلك، فمنعته حكمته، فأمسك نفسه ولم يسأله. فلما فرغ قام داود ولبسه، ثم قال: نعم الدرع للحرب. وقال لقمان: الصمت حكم، وقليل فاعله، أي حصل العلم به من غير سؤال، فاستغنى عن السؤال. وقيل إنه كان يتردد إليه سنة، وهو يريد أن يعلم ذلك من غير سؤال. فهذا وأمثاله من الأسئلة إذا لم يكن فيه ضرر وهتك ستر وتفريط في الرياء وكذب فهو ما لا يعني، وتركه من حسن الإسلام، فهذا حد. Dan tidaklah daku, tidaklah saya kehendaki dengan berbicara pada barang nyang hana penting, nyang jeunèh-jeunèh nyang lagèe nyan. Nyang lagèe tatanyong bak gob, nyang jaweueb lé gob, nyang jaweueb lé gob hana mangat. Ina geutanyoe, nyang jaweueb meunteuk ka gadôh fadilah amal, meunyoe meusulet ka desya. Kon lagèe-lagèe nyan nyang meutulông deungon haba layak, layak aneh. Pakon? Sabab haba nyan meuwakili keupada mudarat. Nyan jih aju, kon layak aneh jih. Cit peunteng hana, kon hana peunteng. Peunteng ha? Peunteng hana. Meuwakili keupada desya dan, yang tataraku berjalan kepadanya oleh dosa atau darat. Datang dosa, bah. Yang tataraku datang kepadanya barang oleh dosa atau mudarat gob. Datang dosa mudarat. Jadi nyan kon hana peunteng, uji peunteng ha? Peunteng hana ji. Hana dosa hana peunteng. Nampak kan? Hana peunteng hana, kon hana peunteng. Cit hanjeuet tapeubuet. Nyang peunteng cit bèk tapeubuet. Kon hana peunteng. Tapi toh nyang hana peunteng. Hasanya contoh barang nyang hana peunteng, barang nyang gob riwayat daripada Rasul Luqman Hakim geujak bak Nabi Daud alaihissalam. Sedangkan Nabi Daud teungoh geupeugöt bajèe peusoe, geucok sulam, geucok bajèe peusoe. Walam yakun ra'ahu, hantom pernah kalon lé Luqman Hakim akan dianya bajèe peusoe Nabi Daud, di gohlom demikian. Hantom kalon nyan Nabi Daud geucok-cok bajèe peusoe. Kan hantom cok bajèe peusoe, nyoe pun cok bajèe peusoe. Faja'ala, maka jadilah sikap tersebut menjadi heran ianya, maka jadi ianya soe, Luqman Hakim, heran ianya Luqman Hakim, dan kabar nyang kalon. Jadi, kan jadi hireuen tu. Mana hireuen? Teusabab sebab. Hireuen teusabab sebab. Jadi, peue sebab? Kalau nyoe geucok bajèe tu, ya cok bajèe tu. Peue sebab? Jadi, hireuen, nyan hireuen mereka tu. Hireuen teusabab asbab. Jadi, watèe ka hireuen, mereka teusabab sebab, biasa timoh. Heuet geutanyoe untuk tatanyong, farada yas'alahu an dzalika, maka meukeusut lé Luqman Hakim geutanyong akan dianya Nabi Daud daripada demikian nyan peue kan bajèe peusoe. Nah, ini tanyong lagèe nyan. Tapi famana'athu hikmatuhu. Maka melarang akan Luqman Hakim oleh ilmu hikmah. Bak ilmu hakim kamoe ilmu hikmah. Hana ilmu hikmah, ileumèe nyang ka idong, sikap nyang ka idong, nyang kapan saja troh keudroe sikap nyan watèe peureulèe ngon bijaksana. Jadi nyang ka wazifah, nanti tapi gemah-gemah dah watèe. Nyan nyang ka wazifah, nyang ka idong, nyang ka idong, nyang ka rasikah keu kita, nyang ka rasikah, nyan nyang ka hikmah. Jadi, makin ka idong, jadi lé hikmah gobnyan harôh lé sikap, lé sifat hikmah gobnyan tu, lé keubijaksanaan gobnyan. Ha, kita nyang laén. Apa bertanya, hana peue? Hana peue. Amsaka nafsahu wa lam yas'alhu, maka geupeutheun diri nyoe. Nafsu gobnyan tu kita banyak dilawan dan hana jadi gobnyan. Falamma faragha, maka manakala lheueh geucok, qama Daud, geubeudôh Daud, wa labisa, pakèk Daud bajèe peusoe, teuma geusigèt-gèt bajèe peusoe untuk berperang. Nyoe keuh. Nyoe sigèt-gèt bajèe peusoe untuk tajak muprang. Qala Luqman, maka itu Luqman, itu Luqman. Rupanya Nabi Daud ka na peurintah untuk jak muprang. Jadi, sehingga kemudian bajèe peusoe nyan ka na lé babah nyan. Maka kheun lé Luqman, bermula im itu hikmah. Kamu itu banyak sekali hikmah. Diam itu banyak sekali hikmah. Bak taim nyoe le that hikmah. Wa qalilu faidah bi. Dan mita ureueng peubuet. Buet nyang le hikmah, cit ni ureueng peubuet. Ma hikmah le, teuma buet ni ureueng peubuet. Sarada lheueh geucok ngon bor, oh ya, geucok beuneung geucok. Jadi, menjahit lah. Memang geucok, geucok, geureuek orang yang geureuek pun. Melubangi dengan alat dan menjahitnya. Masuk alat kreueh-kreueh, masuk kulit. Tapeuruh, kemudian taikat ngon kawat, tapeuruh beuneung. Nyang keu sarada. Sarada yasridu, dia tahu yasrudu, dua boh tadi. Sarada yasridu dan sarada yasrudu. Ai hasalal ilmu bihi min ghairi suali. Peumana hikmah, peumana hikmah, hasillah tateupeue deungon taim daripada apa yang kada. Fastaghna anis soal, maka terkaya daripada tanya. Wa qila, dan kheun ki, kana yataraddadu ilaihi sanatan. Na ianya Luqman Hakim, bolak-balik ianya Luqman Hakim kepadanya Nabi Daud selama sithon. Yuridu an ya'lama dzalika min ghairi su'alin, dan kehendaki lé gobnyan bahwa geuteupeue nyan daripada hamba nyang tanya. Jadi hana tanya-tanya, rupanya ka hana jaweueb-jaweueb pih. Nampak hadis nyoe ka geubeudôh laju kat keu, ya. Ha, geubeudôh laju. Tapi bak saboh riwayat trép, bak saboh riwayat trép, Luqman Hakim hana jaweueb, hana geupeugah ilée. Sithon lé nyan barô geuteupeue. Tapi ka singkat sampai keunan, keupeue geucok bajée beutôi. Geutanyong nyan. Geutanyong nyan, tetapi bolak-balik sampai untuk bak ini geuteupeue dengan tanpa pertanyaan. Di bak saboh uroe geuteupeue barô geupeugah nyoe dua ureueng. Jadi, geuteupeue jih peugah sithon. Nyan na geupeugah, wa qila innahu kana yataraddadu sanatan. Wa yuridu an ya'lama dzalika min ghairi. Fahadza wa amsaluhu, maka lagée-lagée nyoe pun dan seumpama-umpama nyoe daripada pertanyaan-pertanyaan yang apabila tidak ada pada pertanyaan larat dan meruntuh rahasia, wa taurid dan memposisikan dalam rian, menjatuhkan, menempatkan dalam taurid bertempat. Memposisikan positif pada Arab, pada Inggris, posisi, memposisikan, menempatkan pada ria dan dosa. Nyoe nyang lagée-lagée nyoe keuh persoalan nyang hana meularat gob, nyang hana meruntuhkan rahasia gob, dan hana jatuh dalam, hana menempatkan dalam ria dan dusta, bahwa barang maka itulah yang dinamakan dengan barang yang hana penting, dan tingainya barang nyan siteungoh daripada husnul Islam nyang gak jroh dalam, fahadza hadduhu, maka nyoe keuh takrifnya ma la ya. Jadi kesimpulan, takrif ma ya'ni hana meularat gob. Maksud katanya menuju meularat gob, hana rhot lam dusta, hana rhot lam ria, dan hana bocor rahasia. Nyan nyang ma la ya'ni. Jadi, ka rhot lam dusta, ka rhot lam ria, ka peunjeuan. Ka ya'ni takut. Wa ma sababul ba'isu alaihi fal harsu ala ma'rifati ma la hajata bihi. Mubasatah bil kalam ala sabil tawaddud au tazhiyatil awqat bi hikayati ahwal la faidah fiha. Adapun sebabnya membicarakan ma la ya'ni daripada hana yang penting, yang membangkit di ateuehnya membicarakan yang hana penting, maka yang pertama adalah loba di ateueh mengenal barang yang tidak perlu dengannya seseorang kepadanya barang. Loba untuk tateupeue nyang hana peureulée untuk tateupeue, nyang hana tateupeue pih hana larat. Tapi beutateupeue cit. Tamai-tamai. Lôn ka tateupeue, lôn ka tateupeue cit. Nyan maka tatanyong dan tatanyong. Awil mubasatatu bil kalam ala sabilit tawaddud, ataupun mubasatah, meluas-luaskan peugah haba dengan berbicara di ateueh jalan keucintaan. Sabab mangat até teuh ureueng nyan. Ureueng nyang tacinta, cintai, jadi bèk teuka lé. Peugah laju peungaroh nyan na. Habéh saboh pucôk, peugah saboh pucôk, habéh saboh pucôk, peugah saboh pucôk, tatanyong nyoe, tatanyong jih, tapike peue, tanyong dong, tanyong, bèk geujak ilèe. Itu bèk geujak ilèe, ban peugah tanyoe, karena na rasa cinta. Ala sabilit tawaddud, di ateueh jalan mencintai. Nyang cinta lagèe nyan untuk meujinak-jinak, ta'aluf bah nyan hana peureulèe. Au tadhiyatil awqat, ataupun peusabe watèe, untuk peusanti watèe. Gob ka ipeugah, 3 minèt, tanyoe pih 3 minèt. Bi hikayati ahwalin, dengan menceritakan beberapa hal yang hana faedah padanya hal-hal tersebut. Gob pih na cerita, tanyoe pih na cerita. Gob na haba jameun, tanyoe pih na haba jameun. Nyang tang-tang hana iteupeue. Ipeugah pih watèe hana peugah. Nyan keuh tukang bangkét tanyoe untuk peugah haba nyang hana peue. وعلاج ذلك كله أن يعلم أن الموت بين يديه وأنه مسؤول عن كل كلمة. Ha. Dan bermula teknik, cara ubat demikian, seluruhnya demikian. Ya, cara ubat, cara bagadoh. Ilat itu ubat, ilat, ilat itu teknik cara perubat. Untuk mangat gadôh pakriban, bunoe nyang meubangkét nyan, cara peuubat jih kiban. Bahwa beutayakin bahwa sungguh maté di hadapan, بين يديه, di hadapannya seorang. Dua jalan di hadapan. Nyoe maté keu leubeh-leubeh corona. Leubeh-leubeh deungon corona, nyoe maté di keue. Hana jiôh lé kadang mana maté. Oh, jalan tajak, beurupok ngon ureueng corona, tanyoe, itu lé tuboh, dah malam, ka maté juga. وأنه مسؤول عن كل كلمة. Dia maté, geutanyong daripada tiep-tiep saboh kali. Dia peugah haba, dia kalimat. Dia kalimat, dia tanyong, dia bilang, dia pedang, ngon padang mahsyar. Nyang geupiké, وأن أنفاسه رأس ماله. Adapun bermula nafas-nafasnya seorang, itu modalnya seorang. Sedangkan nafas tadi, watèe tapeuleueh kalimat, ka melalui nafas dan lidah, kan? Nafasnya keu pangkai, وأنفاسه شبه. Dan bermula, ya, أنفاسه lah, bermula lidahnya seorang, itu شبكة, jaring. يقدر ألا يقتنص بالحور العين, yang sanggup ianya seorang, iaitu bahwa memburu ianya seorang dengan jaring tersebut akan bidadari, nyan antara bidadari, lidah antara bidadari, pangkai jih bak nafas. Untuk tapeugah haba keu nafas. Maknanya lidah nyang jaring. Lidah jaring. Jadi, atra watèe tapeuleueh nafas, peue teubiet lé lidah lam nafas nyan. Nyoe bahasa-bahasa nyang jeuet keu jaring. Kadang-kadang soe tajaring, bidadari. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Nyan lidah jaring bidadari. Nah, biar nanti orang lagi baca lagi. فإهماله ذلك وتضييعه خسران مبين, مبين. Maka tabiarkan lidah geutanyoe akan demikian hai rumpok jaring bidadari ataupun tapeutia-tia lidah geutanyoe deungon atra nyang hana penting, itu rugoe nyang nyata nyang tapiké lom. Maté teuka rhab. Maté teuka rhab. Tiep saboh kalimat tapeuteubiet mandum geutanyong. Nyoe nafas geutanyoe si modal toh, modal geutanyoe. Ngon daleh nafas ka abéh urusan. Hana pakai. Tapi hana jeuet tajimaring lé. Nyoe ka abéh nafas, jangankan tajaring ngon gak, tajaring ngon brôk, duraka hana tajaring lé, nyoe ka abéh nafas. Nyoe nafas modal, teuma lidah tukang jaring. Pakriban mana tukang jaring? Mana lidah tukang jaring, meunyoe tapeubuet bak brôk, jaring amal brôk tu. Hasé nyang brôk. Tapakai lidah bak gak, jaring hasé nyang gak. Maka kadang-kadang lidah nyoe sanggup geutanyoe untuk tajaring bidadari. Keupeue talat? Inong eungkôt koja, jaring na. Talat jaring, na rugoe peue hana? Eungkôt ka deuh kawan eungkôt. Lam laôt. Jaring na, na, tapi talat jaring. Ataupun tajaring dendeng tu lah. Ataupun tajaring daruet, hana tapajoh. Padahai pat kawan syedara. Ibarat dah, daruet, lagi daruet tengok. Ngon lidah tadi. Nyoe adalah ihmalu, membiarkan lidah hana jaring bidadari ataupun tasia-siakan lidah, nyan adalah rugoe nyang nyata. Nyan ilaju min haitsul ilmi, nyan cara ubat dari segi ilmu. وأما من حيث العمل فالعزلة. أو إذا حصلت فيه. Nyang lagèe nyan tabandeng, tapeugah sikureueng-kureueng jih, geutanyoe han tapeugah meunyoe hana peunteng. Nyan meunyoe dari segi ileumèe tu. Meunyoe hana ileumèe, kiban cara tajaring. Nyan cara peuubat dari segi ileumèe. Adapun dari segi buet, فالعزلة, maka cara peuubat jih, mabèk lôn tapeubuet, mabèk lôn tapeugah tapeubuet. Ta'uzlah, hana ureueng tapeugah haba, peue tapeugah haba, haba kayèe. أو إذا حصلت فيه, ataupun tapeuduek lam batèe singoh lam babah. Nyan teknik. Teknik deungon buet. Nyan teknik deungon buet, tacok lam batèe, ka ba maju. Watèe tadi teubiet. Oh, ada dah. وإن يلزم النفس سكوت به عن بعض ما يعنيه حتى يعتاد لسانه ترك ما لا يعنيه. يعتاد لسانه ترك، حتى يعتاد لسانه ترك ما لا يعني. Dan bahwa peulazem akan diri droe akan iem deungon nyan peuduek lam batèe lam babah daripada sebagian penting, sehingga ka imadat di lidah akan tinggai barang hana penting. Nyang keunan dina teuka batèe. Sikira-kira ka lidah tanyoe ka biasa hana payah teumanyong lé. Nyang baru tapinah di batée. Nyang sabe keuneuk teumanyong, bai keuneuk teumanyong, ka na di batée babah kan. Jadi teumanyong. Atau nyang mantong keuneuk teumanyong na di batée babah, bèk tapinah-pinah, bak meunan. Oh, teumanyong tapinah, ya? Meukeusud jih, sabe geupasoe, asai ka hana lé ibadat, hana lé lam teuntèe, culok bajèe, culok batée lam babah jih. Harôh tatanyong sapeue bak gob, harôh tapeugah ata nyang hana peunteng. Pajan masa tapiôh, watèe ka imadat lidah, hana lé peugah ata nyang hana peunteng. Wa dhabtul lisani fi hadza ala ghairi mu'tadil syadidan jiddan. Pakon peugah, taikat lidah, tadabet lidah, untuk tapeutheun lidah pada ini peugah nyang hana peunteng, di ateueh kon ureueng nyang jak uzlah, nyoe memang pekerjaan nyang brat.